At po katapan tayo nga na-presentaran dito yung piskalya, dito yung tinawaga po, yung pantay so na itatay kan before di jay napamipayin nga in pa drug test una dito yung crime lab tayo dito yung provincial office sa po Roger. So, kumusta sir si drug test result si suspect apo hepe kan kumusta rin ko biskar nga illegal nga droga at tinagbaling nga resulta na itibiyang tipo unit apo hepe? Balir urayan tayo pa Bombo Roger kada kita official nga resulta da kita yung pasa tayo nga items nga naala tayo idirabi kada iti naala tayo nga suspect tayo po kaya na may sapa dati nakumpiskar tayo kat impantay tayo for test Bombo Roger dita crime lab tayo. Then di sumaron na dya po katapan tayo nga impila di jay kasunan dita korte nga maagsubli tayo pa bigat para iti final po kan nagita yung mata naara tayo di jay nga substances apo itatay kita kung natay nga rod bali 5 tinaara tayo nga sa say di jay nga ata tinagyan na ngam di jay talo ngamin Bombo Roger kata impasa tayo pa di jay ta ada di kita residue na so urayin tayo lang di resulta po. Okay. Sir, dito suspect nga 25 years old nasa construction worker. Malaksid ka dito trabaho na sir nga construction work construction na ano pa iti makita tayo or namuan iti trabaho dito suspect apo effect no apay nga dito paltuga dito subject itan illegal drug abuse suppression sir. Pagmumburo dyan, nabayagan, iti panag-monitor tayo kanya na, dito suspect tayo, kan adapay di kita dito mga items ka naala kanya na idin, kiti panagkan-kandak tayo pa iti na tumatumang operasyon kanya na. Kan dito panag-mubra na Bombo Roger kata construction worker, kasi nung maminsan, agsardan, depende no, awan ti project, kano ko na awan mo ti ubrada Bombo Roger. Okay. So, kaya sa dito paminduan sir, nga pa naka-restar na, apo hebe. Haamot mo Roger, hangat iti pamindua, di kaya dito mga men, adadagi tayo, kasi tayo apo nga mapan nga gat-gatang kinyadas, kan kinyana mismo, kan dirabi nga rod, ka kinontak tayo isuda nga makita iti may isang lugar, ka nagaristumat nga napandadya Bombo Roger, tapno lang malakwan na, dito kung natin nga rod iti pulis tayo nga gururay dito. Okay. So, ano kategorya na sir? Iti drug watch list, the Philippine National Police, iti suspect bibila ka di sir, nga notorious, agsipot na dati na tiling, or nakubiskar na yung paltog, manibot kayo di suspect sir? Matabang Roger, so nakatadalaan iti street level individual tayo, Bombo Roger, kadag ito yung klase iti lalako tiligan ng droga. Okay. Sir, mabalim mamano kasalo nag-come out iti anti-illegal drug abuse operation against kay suspect. May isa ka digit digiti munan nga in repeal digiti na tiliteo iti anti-illegal drug operation mula iti Calabes apo hepe. One mo Roger, actually may isa digito nga nai-reveal da kada kami din kada kita muna nga natiltilaw kan kita sumuksuko dito nang nangruna digito malaklak wanda nga napanmot nga nag-surrender pa dito police station tayon. Iso nga binambantayan tayo manipod idin Bombo Roger, so nabayag mga panawonan nga nagkandak kami iti surveillance kanya nakita tayo nga nga nakita nga hampulos nga nagsardang dito subject tayo Bombo Roger. Iso nga idirabi kung namin nga rod kadag iti kinaado iti panagsagsaga kan palagplanon kat na usual tayo mo lang dito drug bypass operation tayo iti alas 7 iti rabi iti parte estimadungan dam. Okay sir, okay. Sir, bayat ti pa ng interrogate kinkwana kasalot kalawa deti sakupen na alleged nga pagwarwarasan na druga ken sansino iti source na iti paggapgapuan na nga ili kada iti alleged nga warwaras na ita Marcos Ilocos Norte sir. Brother, digito naala tayo nga impormasyon nga minggat tayo pala mabalin nga may ibaga mo ditata pero ado digiti na alamin nga impormasyon kanya na lalo kada dito asadig nga ilili dito ili ti Marcos ta adalang wat DJ
lugar nga pagtiwalaan na kano nga pangalalaan na kan adamon na di kitay paglalakwan na nga kumbaga nagbalin nga customer nan nga iso ti kanayon nga pangitatadannan kan nai-reveal naman aming kada kami dirabi. Okay. So, ganun sa from Lawag, then bayad no, gagpamarkusen, let's nga dyan, agiwars ba ti droga, manipod sara, dinat-dingra, siginat markusen sa. Uno mo Roger, tipi area of operation na ato'y subject tayo kat agliklikaw la dito idi tayo nga Marcos ngam iti pangalalaan na digiti unatang ro digiti supplies na kat digit dito sa bali pa nga luglugar mga Bombo Roger. Okay. Sir, lastly, sa kuno ipatitod ka ni Tangproman tayo, kadwa na giti matiltilit ang illegal drug and bebas operation, delegasyon da, Jack Bagi, ipabulsa da, ang bagi nga kasta. So, ano na gitagtang arami din tayo, sir, tapos maliklikan tayo kasto yung alegasyon, nagitagbalin nga subject ang illegal drug operation, apo major, sir. Sir, kada giti operasyon tayo matpumbo Roger kat ada digiti tugtugot tayong witnesses tayo di jay, which is dati media kan dati barangay officials kan makita matpumbo Roger di jay nga legit mo ti operasyon iti kapulisan kan may sapay no maalala tayo mo digiti subject tayon kat no ma-interview tayo dito yan iti tamat nga ibagam aminan kada giti kapulisan tayo no anya nga talaga ter aramiden da kan may istorya da kada tayon no ayan na kan asin no digiti kumbaga pangayong awatan da digiti illegal nga droga. So una tayo nga ron iti operasyon iti PNP kata legitimate nga pong operasyon kan dagitaman nga bagbagada kat agbalbalin laeng kuna tayo nga ron agbalbalin laeng nga depensada pero at the end of the day umamamin da mala kada tayo kadagita aramid da. Okay. Sir, Tangproman tayo, di Bomborandi yun tayo, dapat digiti kahit nakasalit sa Bomborandi, go ahead. Okay, thank you very much, Bombo Roger, na imbagrabi po Police Major Johnville Maramag. Sir, dati paltog, ano ti rason no apeng agigam ti paltog dati suspect tayo? Self-protection, uno dati pangtay, ti biyag na? Sir, uno Bombo Roger, mostly ngamin iti kakasta, sa jay Bombo Roger Borandi. Sorry, wala tayong rod, ajay paltong nga ajay bag na, kat mostly kung nadang rod, usaran na ito nga kas protection da, lalo kat agbibiyahe da, kas lakma di jay nga napano na dirabi, nga medyo, kung natayong rod, medyo delikado di jay. So, lalo kat agmay-may sana, nasip nagtadalan, mostly nga panagusar da, kadiyata kadagati pa ng depensa da, lalo na agbibiyahe da. Bomborandi. Ibagtahan na naasot, sir, or na irwar, dirabi, di operasyon ninyo, tinasawang suspect. Hanmot nga nakakuha din Bomborandi, ta ajay patog na kat ajay pala unag ti bag na kan siguro nakapokus iso na kadatay maiyawat kadati kapulisan tayo Bomborandi. Okay, nasa atmos dit kasi no the paltog na no maasot na reta kat delikado. Kalagit operatiba po hepe, sir. Buwan Bomborandi, iso ti pinakadelikado data, iso nga digiti kakadwa tayo di rabi di jay kat naka-alerto tayo mat, kan no kasjay nga matiliw tayo dito suspect tayo kat mostly ter arami din tayo mat kat masapul nga mapasipay tayo madagos iso na kan mapusasan tapno hanga makaaramid iti kasi nga bambanagan tapno may salakan tayo mat dagiti kakadwa tayong operatiba Bomborandi. Well, sir. Sir, amo tayong armado dito suspect, idi operasyonan tayo or naamon nyo lang ang dapaltugnan, idi madaman iti panangrikisa ka dito gamit na apo, hepe? Idi na umununa pa lang surveillance tayo Bomborandi, ada ngamin iti bag na. So, kung na tayo nga ron, aming nga makikita mga kasjay nga, dati aramid na kat itreat tayo lang ta data as arm. So, as a precaution kadagiti operatiba tayo, at masapol nga maala tayo nga dagos dagitoy kakastoy kan kumbaga ma-arrestar tayo nga dagos. Masapol nga pagtitinulungan kasi hantayo nga makita pero masapol iti kapulisan kat expect tayo di jaya worse Bomborandi. Okay, sir, thank you very much. Back to you, Bombo Roger. Okay. Sir, once again, maraming salamat and congratulations kay ti successful nga anti-illegal drug operation ti Philippine National Police Marcos Ilocos Norte. Maraming salamat and ibagarabi apo Police Major
Maramag. Sa kaya kayo Morandi. Roger. Okay, po rin si Jenny Police Major John Bel Maramag, ti Hepe ni Philippine National Police, iti Iliti Marcos, may nagpila nga iti panakareserda nga tawin, ti 25 may sa construction worker, kaya residente iti barangay Kakapian, Marcos, Ilocos Norte. So, yung pala ti Damag, un update, mo yung pala ti TNT Marcos,